Bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Ɛn lɛr bä nyuak yɛ kɛl. Lɛr mi bee kä ji̱ pual puany rɛy wec kä Gambela. Jɛn dan banɛ nyuak kɛl. Ɛn lɛr pual puany mɛ go̱rɛ na ko dee kɛn guic thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee na rɔ gaŋ kä jɛ. Ɛnɔ. Ɛn lɛr banɛ liŋ rɛy wec kä Gambela kiɛ kä Ethiopia. Lɛr pay bɛ raar kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ HIV kɛnɛ AIDS rɛy wec kä Gambela kiɛ rɛy rol Ethiopia. Banɛ gua̱a̱th dan cɛ HIV cɛ di̱t thi̱n lo̱ŋ bi kɔn liŋ. Ta̱a̱ dan ca lat kɛ jɛ. Go̱rɛ nɔ bi jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Cu jɛ pärɛ jɛ nɔ bi subscribe ko nɛmɛ bä go̱rɛ jɛ nɔ dee raan dee rɛ lɛr dee ka liŋ thi̱n. Mɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kui̱ HIV and AIDS rɛy wec kä Gambela kɛ Ethiopia. Ŋäc kɔn HIV and AIDS jek jek jɛ jek jek kɛ ŋu. Jɛn juey mi la yɛr seli tin kɔn tin te rɛy raan. La seli kɛ cir kɛn kɛ riŋ kiɛ duɔ̱ɔ̱r in da̱a̱n nyieeny kɛ juath rɛy pua̱ny raan. Bi kɛn virus tɔ̱tɔ̱ kiɛ juath tɔ̱tɔ̱ bi kɛn puɔ̱ny raan gua̱th bi kɛn cu thuk. Jɛn kualɛ cɔl kɛ jɛ ɛn ɣöö HIV mi lotdɛ lot ni human immunodeficiency virus. Nɔmɔ mi ti thi̱n. Mɛn ku kɔn lat gua̱a̱th ɛmɛ lɛ da̱a̱n ca lat rɛy wec kä Ethiopia. Mɛn da̱a̱n ca kulɛ kueŋ piny gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ 60 ti ci thia̱a̱ŋ kɛ HIV AIDS. Ɛn HIV ɛ jɛn juey da̱a̱n ɛn jekɛ, jɛn ɛ sexual transmitted disease kiɛ juey mi jekɛ kɛ tɔ̱ɔ̱c kɛn ɣöö mi ca ji̱ tɛm, rate mi ca muɔt kiɛ mi ca rɔ̱diɛn ca ŋɛk kɛ jɛ kiɛ ca rɔ̱diɛn ca tɛm kɛ jɛ. Kä juey ɛmɔ tëëkɛ ji̱ ram ɛmɔ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n jekɛ HIV. Ci wi̱i̱du mi muɔt kɛ jɛ kɛ rɛy rɔ̱diɛn kä tëëkɛ mi ca tɛm wi̱i̱du. La juey mɔ la ja jeki. Jɛn la thuk ni riɛm mi bo̱r mɛn puɔ̱ny raan. Kɛn 60 tin kɔn ca lat ɣöö ci HIV cɛ di̱t thi̱n ɛlɔ̱ŋ, wecɛ nhiam ɛ Addis Ababa wa tëëkɛ juey HIV mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ram ti kä Addis Ababa dee rɔɔdɛ ti̱i̱t. Kɛ tɔ̱ɔ̱c mɛn kɛnɛ guaar lɔrä baaŋ. Thil protection kiɛ thil mi gaŋ rɔɔdɛ. Juey dɔ̱diɛn, sorry, wecɛ dɔ̱diɛn ɛ Gambela. Wa Gambela, ɛ jɛn wecɛ rɛwdɛ cɛ thia̱a̱ŋ kɛ HIV kɛnɛ AIDS. Ca ruac mɔ ca jɛ lat. Wecɛ diɔ̱ɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ Gonder, ala wec Majaŋ, Majaŋ zone kä Gambela bä. Ɛnɔ, ŋäc kɔnɛ Gambela tëëkɛ zone ti cuɔp kɛ ŋuan. Ɛnɔ. Kɛn zone ti Gonder kiɛ Majaŋ zone ɛmɔ ti Gonder tëë pinydɛ. Ɛnɔ. Ɛn wec Majaŋ nɔmɔ wa jɛn cɛ thia̱a̱ŋ kɛ HIV kiɛ nɛy ti ŋuan ti kɛ HIV lo̱c cikɛ rɔ̱diɛn gaŋ kɛ juɔc ɛmɔni. Ɛnɔ. Ca lat ɛ ɣöö thilɛ wec mi dɔ̱diɛn mi te thi̱n kä wi̱i̱ tin kɔn tin ca lat ɛ wa kɛn wi̱i̱ ti tin kɔn ɛ ca kuɛn. Ɛnɔ. Wa kɛn 60 tin ci thia̱a̱ŋ. Al wa kɛn wi̱i̱ tin kɔn tin thia̱a̱ŋ tɔ̱tɔ̱. Ti mi ca ku lar gua̱a̱th mɛ ŋuɛn tin kɔn ti kä social media ni ɣöö nɛnɛ. Riɛk in nhiam ɛ poc, ɛ jɛn ca math wal guur kɛ jɛ mɔ. Mi cɛ ji̱ kɛp kɛ HIV ki ci go̱r nɔ bi math kɛ wal ɛ tɔ̱, wa bi riɛk mɔ bi jɛ jek. Kɛn ɣöö dɔ̱ŋ mi ca jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ti kɛ juey mɔ ba ji̱ dɔl bɔ na kiɛ ba ji̱ yɔ̱ŋ. Nɔmɔ tëë thi̱n kä Gambela lo̱ kuan a la jiök ɛn ɣöö cua na cua kɛ yɔ̱ŋ ɛnɔ, cäŋ ci ran ŋa̱c ɛn ɣöö tëë kɛ HIV. Min dɔ̱diɛn, juey ɛmɛ naŋ a tëk naath kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca ŋäc kɛ ɣöö mi kɛn ni jɛ treat kiɛ ka̱n i̱ thɛm kɛ jɛ. Kiɛ kɛn wal kɛ kɛn i̱ ka̱n bä la ja ŋäc i̱ thuk kɛ ji̱, ɛnɔ la tëë thi̱n. Wal kɛ ca lat ɣöö tekɛ thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn täämɛ mɛn ca ji̱ kɛ gaat Nuäär ti ŋuan, kiɛ nɛy ti kɔn tin tekɛ jua̱th, cikɛ nɛ lɛl a go̱o̱r rɛy wec kä Gambela dɔ̱ŋ bi raan wä duël wal bɛ jiɛɛn bɛ wä kä Addis Ababa bɛ wäl tɔ̱ bɛ kulɛ wä jek thi̱n. Kɛ dual kɛn kɛ ji̱ wec ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ji̱ wec ɛn gua̱a̱th ɛmɛ lɛt kɛn dɔ̱ŋ ba ji̱ dɔl mi ca ji̱ ŋa̱c, ɛnɔ. Kɛn ji̱ jua̱th ni kɔn diaal kɔn in tekɛ jua̱th kiɛ ɛn ram mi tekɛ juey. Go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö ci bi dual kɛ ɣöö dɔ̱ŋ deri ŋa̱c ɛn ɣöö ti kɛ juey. HIV ɛ juey mi thuk ni riɛm ma bo̱r. La thukɛ mi cɛ tekɛ ji̱ bi go̱r ni ɣöö bi walkɛ bikɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Cu poc kɛ ɣöö bikɛ ka̱n, kä cu poc kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ba ji̱ thɛm kɛ jɛ mi ci puɔ̱nydu mi ciɛ diw. Gaŋ rɔɔdu ni ciaŋ bä kɛ ɣöö ci bi tɔ̱ɔ̱c kɛ wun ti gööl. Kä gaŋ rɔɔdu bä kɛ ɣöö ji̱n ci bi tɔ̱ɔ̱c kɛ mɛn ti gööl kiɛ kɛ gua̱a̱r. Go̱rɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö dee raan dee rɔɔdɛ gaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn, dee rɔɔdɛ gaŋ kɛ jɛ kɛ HIV and AIDS. Nɛmɛ awareness mi thop kɛ nɛy diaal kɔn ti te guäthni ti gööl bäni. Cua naath cua kɛ dɔl, jɛn ta̱a̱ dan go̱rɛ jɛ di lar ikɛ yɛ. Go̱rɛ jɛn ɣöö bia yi̱k jaŋ na ko dee kɛ rɔ̱diɛn gaŋ kɛ jɛn juey ɛmɛ. Kɛ juey ɛmɛ cɛ thia̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kä kɛn ŋuɛ̈ni tin ŋot kɛ kuɛ̈ɛ̈. Go̱rɛ jɛn ɣöö nɛy diaal bo̱riɛn gaŋ. Ram mi ci rɔɔdɛ gaŋ, jɛn riɛk dan dɔ̱ŋ dee HIV dee jɛ jek kɛ jɛ. Go̱rɛ ni ɣöö bi rɔɔdu rialikä. Ɛ nyɔk mi wi̱i̱ni tin gööl kɔ̱kiɛn. La na thɛm kɛ, ko̱m ca ji̱ bä ti̱i̱ kɛ jɛn HIV mɛ kɛn juath kɔ̱kiɛn. Ca ji̱ bi nhɔk bä kä wi̱i̱r kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ jɛ bi raan bä rɔɔdɛ gaŋ kä ruaadɛ. Ko̱m pual pua̱ny gua̱n jɛn i̱ ciaŋ. Jɛn dan go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.